Le agrega como una y media o una pulgada de cerdo. Jonathan, Mande. estamos con Jonathan Castañeda, el tigre. Jonathan, Vladimir Castañera Lemus. Arre con la que barre. ¿De dónde eres? Yo soy de Tapinich. Tapene. Sí. ¿Qué es tu... habías hecho... ¿Por qué vienes a la clase, al entrenamiento de este fin de semana? Vine para ver si me enseño un poquito de algo nuevo, ¿verdad? Y pues ahorita como nada, pues sí, no, casi los otros no hacemos radios así de framing, pero está bien de saber un poquito de todo, ¿verdad? No sabes cuándo lo vas a ocupar. Sí, Y, nunca se sabe cuándo se va a ocupar. más cuando estás haciendo el framing, Chiroc y todo esto, ahora te sentirías capaz como de hacerlo tú solo esto. Pues no solo yo, pues con un equipo, ¿verdad? Más ¿Ya? que nada, y ahorita se puede mirar que pues no, de todo se ocupa de algo, entonces, Todos tienen una opinión y todos tienen sí, una idea ajá, y al y final se logra hacer esto, sí, raza. no sé, ¿Ya? Am, ¿Qué arre, es lo que le tienes que decir a los carpinteros del local 59, los demás carpinteros que son unión? que no le tenga miedo a registrarse a las clases, que acabo que si uno no sabe de aquí, se enseña, que aquí andamos todos para ayudar también, entonces, que no tengan miedo, que se registren a las clases, porque nunca se sabe, es bueno, lo más que uno sabe, lo mejor, ¿verdad? Entonces, que, que es bueno que uno quiera avanzar y que, y que le siguen avanzando. ¿Cuántos años tienes de carpintero, Jonathan? Ya voy a cumplir los 7 años, casi 8. Okay. Pero tú no eres un carpintero del field, tú vienes de un carpintero de escuela. Sí, de escuela y sí, Empezaste, normalmente todos empezamos con el, haciéndonos carpinteros porque encontramos un trabajo y ya somos carpinteros. Tú primero estudiaste para ser carpintero. Sí, yo tomé 2 clases de la primera, la primaria, fui a mi junior year y senior year de la high school, ahí es donde me enseñé. ¿Qué es lo que más te gustó todavía no se termina, ¿verdad? Pero qué es lo que más te ha gustado de tomar este entrenamiento? Que, que me tocó aprender algo nuevo, porque uno cuando empieza hace todo, cree que ya se enseñó todo, pero hasta que vienes y como dice... Hasta que lo ocupas. Sí, ajá, hasta que se ocupe ya miras que no todo es igual, Okay. que siempre hay lugar para aprender más. Explícanos un poquito qué es lo que estás haciendo aquí. ¿Qué es lo que vas a hacer aquí? Aquí lo que ando haciendo es rellenando ahorita del mismo nivel de acá afuera. Entonces lo que estamos haciendo es nomás poniendo los barrotes para que caiga para cuando esté listo para colgar. Aquí estamos usando puro hatch runner y lo vamos a tirar en cada 16 para que esté listo para colgar con sheetrock. Arre con la que barre.